Ntawm no kuv ho yuav los hais ib zaj neej neeg na. Thaum lub sij hawm ntawd ntshe twb tsis tau yug kuv na, rau qhov kuv yug 1953 lawm. Thaum ntawd yog lub sij hawm ntawd lub sij hawm ua rog Fab Kis xwb, thaum ntawd twb tsis tau muaj kuv na. Ces zaj neej neeg no yog kuv niam piav rau kuv xwb es kuv thiaj piav xwb, es yog dab laug lawv piav rau, es piav es kuv niam lawv piav los mus xwb na, ces kuv thiaj muab piav raws li cov laus piav xwb na. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd yog rog Fab Kis os na, ces peb muaj ib tug nim no yog peb cov neej, yog kuv cov neej tsa Hmoob Lauj, nws hu ua Lauj Xeeb no na, nws hu ua Lauj Ceeb na, nws hu ua Ceeb no na, sis Hmoob Lauj no ces lawv pheej hu ua Lauj Ceeb no. Ces no Ceeb ntawd txawm yog me tub ntsuag na, nws tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv tuag tas. Thaum me tub txawj yug nyuj xwb, nws nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob, nws loj tiav hluas, ces lawv ntshaw neeg los pab lawv ua teb, ces lawv thiaj mus yuav ib tug ntxhais nkauj laug rau nws yuav, tab sis nws tub ntsuag nws yeej hlub hlub tus me nyab ntawd thiab no. Ces nkawd nyuam qhuav sib yuav tau los ces txawm suab ib plab me nyuam na. Suab ib plab me nyuam los ces nyuam qhuav qaug qav dhau xwb, plab me nyuam nyuam qhuav pom tsem tsawv, pib pom tsem tsawv xwb ces lawv txawm tuaj kom mus ua thaj Fab Kis no lauj. Ces txiv ntxawm lawv txawm hais tias, Ceeb, koj cia li mus ua thaj Fab Kis mas, mus nrog lawv mus no. Ces Ceeb mus tsis tau tes, ces Ceeb tus poj niam twb muaj me nyuam los Ceeb ua tsis tau tes, ces Ceeb tias, Ab, txiv ntxawm lawv kom kuv mus no es Zuag koj nyob tso es no ceev faj koj thiab es nyob ces ua dej ua num los yus txuag yus tus kheej na, tsam txhob pub sav cas kuv txiv ntxawm lawv kom kuv mus ua thaj Fab Kis no ces kuv mus na es koj nyob. Ua li los mas Ceeb, yog li ces kuv nyob es lawv txiv ntxawm yuav kom koj mus ces koj mus es kuv nyob es kuv mam li ua li koj hais, koj txhob txhawj kuv, kuv nrog niam ntxawm txiv ntxawm lawv nyob es muaj lawv ua niam ua txiv saib kuv lawm ces koj txhob txhawj, koj kav tsij mus mas mog no rau Ceeb ces, o, Ceeb sau tsuag Ceeb cov niag khaub ncaws thaum ntawd mas npab npab noj mas mus ua thab ham mas tseem hnav khaub ncaws Hmoob, lub niag ris Hmoob thiab niag tsho Hmoob mus ua thab ham xwb na. Ces tseem kwv rab niag phom Hmoob mus xwb na. Ces Ceeb sau tsuag Ceeb niag khaub ncaws Hmoob ntim ib lub niag hnab, ces Ceeb mus lauj. Ces nyab Ceeb nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob, ces ua cas me Ceeb mus lawm tau ob hlis xwb, nyab Ceeb plab me nyuam pom pom xwb twb tsis tau txog caij yug ces cia li mob lauj. Cia li mob plab mob duav ces o, cia li nchuav tus me nyuam ntawd los lauj. Ces nchuav tus me nyuam ntawd los los tus me nyuam ntawd tseem tsis los zoo es kom nws dim thiab os. Tus me nyuam ntawd los ces cia li los khuam thiab lauj. Tus me nyuam ntawd twb loj thiab lauj, twb loj twb paub hais tias yog ib tug me tub lawm twb loj tus pam pam, tab sis mus tsis tau txog caij yug ces txawm cia los khuam ces tus niam cia li tuag thiab lauj, nyab Ceeb cia li tuag lauj. O, tuag tag ces lawv mam kom ib tug niag laus tuaj nqis tes muab tus niag me nyuam ntawd tawm los hauv lub cev tawm los muab niag me nyuam ntawd qhwv daim niag khaub hlab coj mus faus lawm. Ces mam muab nyab Ceeb coj los tu zam ces o, lawv cov niag hluas ntawd thiaj yuav mus ces thaum ntawd mas Ceeb tuaj mus ua thab ham rau tom xeev no na, lawv lub zos nyob lub zos Dej Kua Ntxhais no na, thaum ntawd na lawv hais li ntawd no ces no Ceeb tuaj mus ua thab ham Fab Kis rau tom xeev ntawd xwb na ces o, lawv tuaj mus tom xeev thiaj li nej mus ces nej mus hais me tub Ceeb es hais tias nyab nim no puas cev nyab tuag lawm es kom no Ceeb hais rau lawv cov loj es no kom tso Ceeb los tsev no los xyuas nyab es no peb muaj nyab pam es no kom Ceeb los no na ces lawv mus lauj. Ces lawv thiaj mus hais Ceeb tias Ceeb, hais koj paub os, koj poj niam tsis nyob lawm na, puas cev, mob mob plab es puas cev tuag lawm es no niam ntxawm thiab txiv ntxawm Paj Xab lawv hais tias kom peb tuaj no ces tuaj hais koj es lawv tseem muab ua qeej ua nruag es kom koj mus xyuas no na ces o, Ceeb quaj quaj los Ceeb thiaj los dag os, tiag mas peb tsis lam dag koj li os. Ceeb quaj quaj tsa suab hlo ces Ceeb thiaj li mus hais lawv cov uas ib nyuag yog nom zog tias, hais nej os, no kuv rov mus tsev, kuv poj niam tuag lawm no ces kuv rov mus tsev mus nrog lawv ua dab qhua taig kuv mam rov tuaj ces Ceeb quaj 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 nyiav hav nta vos los tsev lawm. Ces thaum lawv tuaj ntawd lawv tuaj tom zos pas dej kua ntxhais tuaj mus txog xeev lawv mam hais ces Ceeb cia li los tom xeev los twb yuav tsaus ntuj na. Ces Ceeb cia li hnov dheev ces Ceeb los lauj. Ces Ceeb khiav khiav los ces kwv rab me phom Hmoob, khuam lub me khaub hnab cov me ris Hmoob xwb, khiav khiav los lauj ces, o, los txog puag nram kwj ha, lub zos nyob puag saum ib nta toj lawm sab tom ib qho nyuag tiaj zog, nto plas toj ntawd mus rau tom qhov tiaj zog thiaj yog lub zos ces los txog ntua nram kwj ha xwb ntsia ntsoov rau pem plas toj xwb. Ab, cas twb tsaus ntuj zuag lawm. Tej me hav xyoob hav ntoo tej me qaum kev qab kev tsaus nyos los pom txoj kev dawb lias, tseem pom thiab tab sis mas pom tsis tseeb pes tsawg lawm ces, tab sis yog tseem pom yog tias yog tus neeg los tseem zeem tau tias yog neeg no na, tseem zeem tau neeg na ces yog tus tsiaj dab tsi los tseem zeem tau tias yog tus no tus no no na. Tab sis mas pib tsaus nyos zawm zaws tim tej hav zoov los. Ceeb khiav khiav thaum ntawd kev me xwb na, tsis muaj kev lub fais na, yog kev me xwb. Ceeb khiav khiav, kev khiav kev quaj los ces txog nram kwj ha, Ceeb tsa muag ntsia pem plas toj pem na, ub, ua cas pem qhov yog nto plaws pem ua cas muaj ib tug poj niam hnav ib tag daim tiaj dawb paug, ho ntoo ib hauv niag siv ceeb dawb, qaij nkas ua cas zaum pem qhov chaw uas neeg los nto toj plaws neeg pheej los so qhov ntawd. Cas Ceeb ntsia ua cas tug poj niam Hmoob hnav daim tiaj dawb paug ua lub zam, ntoo ib hauv niag siv ceeb dawb paug zaum pem. Ceeb xav tias, ab, ua cas thaum lub caij ntawd mas cov laus mas tseem hnav tiaj dawb ua tiab hloov es khaub ncaws hloov tseem hnav tiaj dawb no. Ceeb xav tias, ab, ua cas tsaus ntuj no muaj ib tug poj niam tseem txog pem tseem so pem thiab ne. Ab, kuv khiav khiav mus caum cuag no ob leeg ua khub mus tsev saib tsaus ntuj lawm. Ceeb txawm rov qab qau hlo taub hau ntsia hauv av khiav khiav mus, cas mus txia luag txog ntsia dheev ua cas du lug tsis pom dab tsi li ne. Ub, ua cas tus poj niam ntawd sib pawv ne, ntshe nws pom kuv los nws mus thiab pob. Ceeb xav li ntawd ces Ceeb los txog ntua ntawm qhov chaw zaum ntawd ua cas tsis pom dab tsi li, ua cas tsw tsw lwj, qhov chaw ntawd tsw tsw lwj, tsw nyoos ntxiag xwb. Ceeb xav tias, ab, ua cas ho tsw tsw no ne? Ab, tus poj niam ntawd ntshe pom kuv los nws sawv tsees nws khiav khiav ua ntej ua caum tiag caum tiag. Ceeb txawm khiav khiav caum ntab hav vos rau sab tid txog ntua qhov yuav tawm plaws tim npoo roob es yuav los rau hauv zos ua cas tsis pom kiag li. Cas es qeej nruag mas nrov ntog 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 no tim zos tuaj xwb, nyeeg suab nyiav mas nyiav zawm zaws li ces, ab, tsis pom tus poj niam ntawd li lauj ces Ceeb txog ntua tim no ces Ceeb twb pib suab nyiav hav nta vos tim no los mus lauj. Ces lawv tias, ua yuav zaum no tub Ceeb los lauj no thiab lawv qw zawm zaws ces Ceeb nyiav hav nta vos puag tim dawm no mus txog ntua ces Ceeb mus khawm nkaus Ceeb tus poj niam ces lawv muab dai pem hauv plag ces lawv tab tom pam ces Ceeb mus txog ntua ces Ceeb mus qawm lias ces Ceeb tus poj niam tuag lauj. Sim neej no mob siab tsis mob siab, yus tub ntsoj tub ntsuag, yuav tau tus me poj niam twb sib hlub, thaum mus twb hais zoo zoo, twb tsis tau muaj ib lo lus sib ceg, tsis tau muaj ib lo lus sib chim, cas tus me poj niam yuav tuag qi muag nti lawm. Ces Ceeb nim mus quaj quaj khawm nkaus hais tias, ntuj niam me zuag, cas kuv nim mus lawm es kuv tus me zuag nim tuag lawm, zaum no kuv twb los lawm kuv tus me zuag cia li sawv os, cia li sawv los nrog kuv hais lus, sawv es kuv los lawm es koj yuav nrhiav hmo rau kuv noj es wb yuav mus pw me zuag. Kuv nco koj tag mus no es cas zaum no kuv los txog kuv tus me zuag yuav pw txias zias li no, kuv tus me zuag tsis sawv los ua ib pluag hmo rau kuv noj es wb yuav mus pw me zuag. Ces Ceeb quaj quaj nyiav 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 ces thaum ntawd mas txheej laus thaud mas lawv tsis muaj fais fab taws na, muaj neeg tuag ces lawv muab roj npua hliv rau ib lub nyuag teeb me me ces ua lub nyuag teeb xeeb ces muab taws rau lub niag phaj ces txawb no niag tuag plab xwb tsaus ntuj nti na ces pom cim pluj pliv xwb ces Ceeb quaj quaj nyiav nyiav txaus ces lawv mus cheem cheem tias, me tub, txhob quaj quaj mog, quaj quaj los nyab tsis sawv lawm, nyab twb tuag es txhob quaj quaj mog, nyab tuag lawm los puam chawj es kuv tub ho mus yuav dua mog, txhob quaj. Ceeb quaj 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 ces lawv muab Ceeb zij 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 los tau los ces Ceeb quaj quaj heev lauj ces lawv hais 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 Ceeb ces Ceeb quaj quaj ces Os, tag kis kaj ntug Ceeb niam mus pw nkawd lub txaj, Ceeb quaj quaj Ceeb ib hmos tsis tsaug zog. Ceeb niam quaj quaj ces tag kis kaj ntug, hmo ntawd tsaus ntuj Ceeb tsis pom na. Ces tag kis kaj ntug cas Ceeb mam rov qab mus nyiav, Ceeb mam rov qab mus plhws nws tej me tiab me tsho tej me tes me taw. Cas Ceeb mus plhws txog nws ntxhais ko taw na, ub, ua cas Ceeb saib lub niag qab xib tawm no ua cas ho los los av. Ub, Ceeb saib lub niag qab xib tawm no ua cas ho los av ne, los cov niag av nkaus nram kev, los txoj niag kev ntawd muaj pas av, cas los av, av nyuam qhuav qhuav vog xwb. Ces Ceeb mam xav, ub, plhws ntxhais ko taw no ua cas ntxhais ko taw los av. Ub, Ceeb ua ib lub siab ntshai kiag tias ua, ntshe tus nag hmo tuaj zaum nram kev kuv pom no ntshe yog nws ntag lauj. Ces ub, Ceeb ntshai kiag lauj. Ces Ceeb kua muag tu nrho ces Ceeb xav kiag tias ua, ntshe nws tuag nws tuaj tos kuv nram kev ntag, tus poj niam es hnav daim tiab dawb es nyob nram kev kuv pom es kuv caum tsis tau no ntshe twb yog tus no ntag lauj. Ceeb ntshai kiag, Ceeb lub siab ntshai kiag lauj. Ces Ceeb thiaj tseg kiag Ceeb lub suab quaj, Ceeb tsis quaj na. Ces Ceeb cia li ntshai twb ywm, Ceeb tsis qhia leej twg li. Ceeb tsis qhia ob txhais ko taw no rau leej twg paub li, Ceeb ntshai ntshai kawg lawm lauj. Ces Ceeb cia ntshai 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 ces Ceeb cia tsis quaj ces Ceeb cia nyob twj ywm lawm xwb. Ces lawv muab pam tau ib hnub tom qab thiab ces lawv tua ib tug heev nyuj rau tag ces lawv muab kwv mus faus lawm ces txheej thaud mas mus faus tuag mas yog tus txiv tuag, tus poj niam tuag ces lawv yeej tsis pub tus txiv mus na. Ces Ceeb yuav mus thiab lawv tias Ceeb nyob los Ceeb cia li nyob twj ywm, Ceeb twb ntshai thiab ces lawv coj mus faus tag ces Ceeb nyob ces Ceeb mus pw nkawd lub chaw na ua cas ib chim tsaus ntuj Ceeb pom mas yeej los lawv loo tom kev los ntag lauj. Yog me zuag los qaim li nrig los tom ntug zos los ntag lauj. Ceeb ntsia ntsoov los tod los ntag, tab sis los txog ntua ntawm qhov tsev ntawd yuav los, Ceeb los pom los ze ne Ceeb cia tsis hnov li lawm, nti tsis tau li lauj. Ceeb hnov mas nws los zaum ntua pw kiag Ceeb ib sab mas txias mas cev kiag nws sab tes tuaj puag Ceeb, khawm kiag Ceeb puag mas muab kiag nws sab plhu npuab kiag Ceeb sab mas txias, tab sis Ceeb nti tsis tau li lawm. Nti li cas los nti tsis tau, tsis muaj zog qw los tsis nrov li lawm. Nti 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 pw li ntawd ib me ntsis ces nws sawv tsees, ces zoo li nws sawv tsees nws mus kiag lawm ces Ceeb hnov dheev no na. Niaj hmo los ruam Ceeb, niaj hmo los ua li ntawd rau Ceeb lauj. Ces Ceeb ntshai, ces Ceeb xav ab, yuav qhia niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los xyov yuav tsis qhia, pheej niaj hmo los ua li no rau kuv, kuv ntshai. Yus yog tub hluas yus twb tsis zoo mus nrog leej twg pw thiab yuav ua cas lauj. Ab, ntshe ua siab qhia niam ntxawm nkawd seb thiab txiv ntxawm nkawd seb ua cas ua li no. Ces nws thiaj li piav tias txiv ntxawm, no tag kis kaj ntug sawv ntxov ntes taws, txiv ntxawm haus yeeb thooj ntawm ntug cub, ntug rhawv ntawm ntug cub ces Ceeb thiaj los hais rau txiv ntxawm tias txiv ntxawm, kuv muaj ib lo lus tham rau koj, koj ua txiv ntxawm koj nrog kuv xav seb koj xav li cas. Kuv txiv ntxawm tias me Ceeb, muaj dab tsi los hais qhia txiv ntxawm mas mog. Txiv ntxawm tsis xav li cas me tub, muaj dab tsi hais qhia. Nws txawm quaj quaj ces nws txawm quaj mloog hnav ces nws tias txiv ntxawm, kuv hais rau koj tias thaum kuv nyob tom xeev es lawv tuaj lawv hais tias no koj nyab tsis nyob no es kuv quaj los es kuv los txog puag nram kwj ha es puag nrad, tom kwj ha nrad uas yuav los nto pem no es kuv tsa qhov muag ntsia no kuv pom ib tug poj niam hnav daim tiab dawb paug ntoo ib hauv siv ceeb qaij nkis nyob zaum pem qhov niag chaw peb mus mus txog ntawd los toj toj peb so ntawd. Zaum ntawd cas kuv xav tias ntshe ib tug poj niam twg ua kuv ntej los txog ntawd, kuv rau rau siab mus caum nws ua khub twb tsaus ntuj ces los sawv daws ob leeg los sib ua luag los no, cas kuv los txog ntawd na has thab pom lawm, tsis pom lawm es tsw lwj tsw nyoos. Ces kuv txawm xav tias ab, ntshe tus poj niam ntawd khiav ua kuv ntej, kuv rau rau siab caum. Ces kuv txawm caum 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 tus poj niam ntawd, kuv caum tsis tau tus poj niam ntawd li na. Caum tsis pom li los txog, caum kuaj los txog tsev no, kuv los txog kuv los xyuas nyab no xwb tsaus ntuj kuv thab pom cas tag kis kuv sawv mus quaj nyab, pom kev kuv sawv mus quaj nyab, es lig lig kuv sawv mus quaj nyab, kuv mus plhws plhws nyab tej tes tej taw, kuv mus plhws plhws rau nyab txhais ko taw na kuv mam mus pom nyab txhais ko taw los av, es yog los cov niag pas av nkos uas no tauv tauv tom kev tod ntag. cas ces niag av nyuam qhuav qhuav vog xwb kuv ntshai kawg, tab sis kuv tsis zoo qhia leej twg, kuv ua twj ywm xwb. Cas kuv pom li ntawd ua cas kuv txawm ntshai nyab, nws muab nyab coj mus zais tag ua cas kuv pw nyab niaj hmo los nrog kuv pw li. Thaum nyab los ces kuv yeej pom los, kuv tsis tau tsaug zog, kuv ntshai kuv twb tsis tsaug zog, kuv ntsia ntsoov qhov tsev rau puag tod qaim li nrig, kuv yeej pom nyab los tib tug tiab dawb paug ua zam seev tom kev tod los lawm ntag. Kuv twb tias kuv ntsia ntsoov no cas nyab los ti nkaus zoo nkaus ti sab nraud ti tsev me ntsis xwb kuv thiaj tsis hnov li lawm. Kuv yeej pom nyab los nrog kuv pw ntag, nyab yeej los puag kuv pw, nyab yeej los muab nyab sab plhu puab kiag kuv sab, nyab yeej los khawm kiag kuv ntag. Tab sis mas kuv nti tsis tau thiab kuv qw tsis nrov li lawm xwb, nyab los nrog kuv pw li ib nyuag pliag ces nyab sawv tsees nrov kuav lawm ces kuv mam hnov dheev xwb mas kuv ntshai li, kuv tsis tau luag pw li os txiv ntxawm. Koj nrog kuv xav seb yuav ua li cas txiv ntxawm. Txiv ntxawm tiag tiag los me Ceeb? Tiag os txiv ntxawm. Ua, yog li no ces me Ceeb ntshe yuav tau muab koj coj mus de zaub os, es mam li coj mus ua ib thaj neeb kho koj es muab koj de zaub no yuav ua khawv koob cim koj es muab koj coj mus de zaub rau lwm lub tsev los puas lwm lub zos kom no thiaj li seb puas nraim tau me Ceeb. Cas koj tsis ntxov qhia txiv ntxawm, txiv ntxawm tsis paub es koj tsis tau luag pw li los? Kuv tsis tau luag pw li, twb puv xis no nej xis los kuv ntshai, kwv tij sawv daws tuaj xis nws los kuv ntshai los kuv tsis qhia xwb os txiv ntxawm. Quaj quaj li no rau txiv ntxawm, txiv ntxawm txhob txhawj, txhob poob siab me Ceeb, kuv mam pab koj no ces tus txiv ntxawm los kuj hlub hlub nws thiab ces tus txiv ntxawm thiaj li nim no hais tias mus de zaub os no ces thiaj li muab Ceeb chaws qhov tsev na. Thaum ntawd mas cov tsev mas xov tej daim txiag lawm, nim no phua tej daim ntoo dav dav los xov tsev ces muab daim txiag no qhib kiag ces Ceeb tawm rau sab nraud ces thiaj li coj Ceeb mus de zaub no na. Tab sis de thaum lawv cov laus tias de zaub no mas yog coj mus pauv chaw ces lawv hu ua de zaub no ces lawv thiaj coj Ceeb mus de zaub ces thiaj coj mus nyob rau lwm lub tsev lwm tus kwv tij ces lawv thiaj coj mus nyob ces thiaj ua neeb ces thiaj muab Ceeb daws npe ces thiaj muab Ceeb cev ris tsho hle rau ib tug moj zeej nqeeb hnav ces thiaj ua neeb ces thiaj muab tus moj zeej ntawd coj mus pov tseg coj mus faus rau puag tim roob toj ntxas ces no thiaj muab nws hloov dua npe daws dua npe ces thiaj ua khawv koob cim nws tag ces nws thiaj li ploj tus niam Ceeb ntawd thiaj tsis los tsuam nws lawm xwb, nws thiaj tau zoo nyob los tom qab no. Nws kuj yuav dua ib tug poj niam kuj nyob zoo lawm thiab, kuj nyob nyob laus nkoos es kuj nyuam qhuav tas sim neej puag thaum no xyoo uas lawv pib tawg teb chaws tuaj rau teb chaws, nyuam qhuav pib tawg teb chaws tuaj rau teb chaws Amelikas no, tawg zom zaws khiav teb chaws Nplog zom zaws ntawd rau 75 ntawd ces tus Ceeb ntawd thiaj li tuag xwb os. Kuv hais zaj neej neeg no li no rau nej sawv daws mloog xwb nawb. Muaj lwm zaj no kuv mam ho rov qab hais dua. Nyob zoo nej sawv daws nawb.